Molweni guys, isenguye unomhledolwane mamkhize isiduko. Namhlanje ndenza nje ivideo ekhawulezayo ne, iyakhawuleza nje. Mhlambi 1 minute video andazi. Guys, ndizonicebisa ngento eningazange nacetshiswa kuyo. Yekani ukushare amaphupho. Senje uba iphupho nephupho oliphuphileyo wena, sowubuza umuntu uba eli phupho lithetha ukuthini. Guys, amanye amaphupho athetha ubunzulu bobomi bethu, ne? Yile nto ndisithi yekani ukusoloko nishare amaphupho. Fumana sibanga ukubuza umuntu iphupho, kanti elaa phupho linobomi bakho phantse bonke. Wena udecide ukuthi no waye ukhona umprofethi ubani uzonixelela beli phupho lithetha ukuthini. Suyenza loo nto. Amanye amaphupho akafuni washare even if awukwazi kuhlahluba amaphupho. But afuna ukuthi xa uvuka ekuseni, uvuka uthandaze, ucele uThixo ukuthi akukhanyisele bela phupho eliya oboliphupha lithetha ntoni, lixela ntoni ngobomi bakho. Sukushare wonke amaphupho guys, sanushare wonke amaphupho eniwaphuphayo. Nibuye nibuza, abanye bade baposte ko-Facebook uba iphupho elithile lithetha ukuthini, libe elo phupho litsho ubunzulu bobomi bomntu. Koko ke guys, ndizonicebisa nje uba yekani ukushare yonke into eniyiphuphayo. Anyanzelekanga uba iminingi yephupho ukhawuleze ulifumane kwangalo mzuzu. Lithandazele xa uqonda uba noko eli phupho eli linzulu eli, lithandazele. Bazawuye baya bekubonisa, uThixo uzokubonisa uba yintoni lazama ukukubonisa yona ngobomi bakho. Even nam ndinguNomhle, kunamaphupho endingawathethi. Ndiyaphupha qonda uba eli andizulibalisela nditsho umama eli iphupho. Ngoba ndiyalibona uba eli phupho lixela obunye ubunzulu bobomi bam. Koko ke mntasekhaya nawe bendicela uba yeka ukushare amaphupho oko. Ewe, amanye amaphupho ungawabuza uba akhona amaphupho athetha isichitho, athetha ubungozi, ukhawuleze unqande obo bungozi. Kodwa akhona amaphupho abonisa indlela obuhlelwe ngayo ubomi bakho. Amanye abonisa impumelelo yakho ezawuthi xa ifika ikuthathe ikubeke phezulu kakhulu. Then wena uyobuza umntu ophila emhlabeni. Fundani ukuzikhulekela, nicele uThixo anikhanyisele uba amanye amaphupho athetha ukuthini. Ewe, amanye ningawabuza but not wonke amaphupho adinga ukusherwa. Noba umntu mthembe kangakanani, likhona iphupho ongafanelanga umxelele lona. Kaloku iphupho guys, ngamanye amaxesha libonisa ubungozi obuzayo. Ngamanye amaxesha likubonisa abantu abakufitshane nawe abazama ukwenza amayelenqe ngawe. Ngamanye amaxesha likubonisa ubuwena. So suthatha ubuwena bakho ufuna ukuthi omnye umuntu akucacisele uba kwenzeka ntoni. Uthandaze. Ewe, impendulo awuzuyifumana namhlanje, awuzuyifumana ngomso, kodwa impendulo uzawube uyifumana ngexesha esifuna ukukubonisa ngayo isithunywa sakho. Ulo myalezo nje ndifuna ukuwushiya ukuthi guys, qaphelani, amanye amaphupho awashare, ezinye izinto azithethwa. Just tool. Keep it cwaka mntasekhaya and pray. Ne? Just keep it cwaka and pray. Uzonikhumbula.